Hallo ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play Resident Evil 2 Remake uff Pälzisch. So, probiere mer das Ganze noch emol. Sobald der Typ in die Richtung wieder geht und das Gebiet für uns do vorne uffgemacht hat, müsse mer, glaub ich, do hie verschwinne. So, Ja, jetzt macht er hier wieder Rambazamba. Zeig dich! Ich weiß, du bist hier drin. Je länger ich suchen muss, desto fetter werde ich. Ach Gott, emol außerum. Wenn der do uffgemacht hat, muss ich in die Richtung, glaub ich, ne? Stellt sich aber ach dra wie der letzte Mensch, der Typ. So. Oh Gott, oh Gott. Wir können uns ja die Schrittmuster auf jeden Fall mal merke. Das kleine Miststück muss hier irgendwo sein. So. Ja. Wenn er sich do aastellt wie der letzte Mensch. So. Okay. Okay, wenn ich jetzt in seiner Taschelampe-Reichweite bin, dann sieht er mich net, obwohl ich ja fett an ihm vorbeigeschliche bin. Nicht mehr. Nicht mehr. Bitte. Oh, Scheiße. Das ist deine letzte Chance, verdammt. Zeig dich. Sofort. Ich befürchte. Ah, gut, hier sind noch ein paar Kiste zum Verstecke. Ah, Scheiße. Das brennt. Das Spiel ist aus, Sherry. Jetzt bin ich dem Idioten noch voll in die Parade reigerannt. Alter. Na gut. Da halt noch emol. Ja, das is jetzt etwas nervig. Ja, beobachten Sie Chief Irons genau, dann finden Sie vielleicht einen Fluchtweg. Muss mich verstecken, muss mich verstecken, muss mich verstecken. Ja, am Anfang is es ja noch relativ simpel, ne? Dass mer hier emol ums Karree schleiche müssen, dann macht er hinne uff, dann müssen mer do vorbei, wenn er sich do drüber wieder irgendwo de Haxe arennt und sich wie de letzte Mensch drastellt. Aber wenn mer erscht do drüber sind, dann hab ich keine Ahnung, wo ich dann hie kann. Die Tür ist zu. Schade, dass mer für die unterschiedliche Stadie keinen Speicherpunkt kriegen. Wird's natürlich wesentlich einfacher mache. Zeig dich! Ich weiß, du bist hier drin. Je länger ich suchen muss, desto fetter werde ich. Für dich. Entschuldigung, ich musste es einfach bringe. So, jetzt macht er hier wieder uff. Chief Speckmack. Schade, dass mer ke Schere mehr hän, sonst hätt mer jetzt auch auf de Rücke springe und mal en Stich in de Hals setze könne, sofern der noch en Hals besitzt. Oh Gott. So. Das kleine Miststück muss hier irgendwo sein. Ja. Letzter Mensch-Aktion for the win. Ich glaub, dann kann ich mich do vielleicht durchschleiche, oder? Nee. Das geht net. Zumindest muss ich mich do e bissel verstecke. Ja, weil jetzt leuchtet er auch wieder hier in das Gebiet. Do hätt er mich eigentlich entdecke solle. Scheißdreck. Nicht mehr. Nicht mehr. Bitte. Ja, vielleicht muss ich tatsächlich hier in der Eck bleibe. Weil do rahmt er jetzt zwar ach die Dinger runner, aber ich probier's einfach mal. Jetzt rahmt er hier die Akte wieder runner. Ja. Scheiße! Das brennt! Ja, gut, gut, gut. Do hätt ich einfach nur in Deckung bleibe müsse. Jetzt macht er nämlich uns hier den Weg uff. Der Depp versucht, Base mit Wasser zu lösche. Das heißt, Schlüssel abrippe und dann verzwirbeln, ne? Ripp de Schlüssel ab. Waisenhausschlüssel. Mach, dass d' rauskommst. Okay, speichert wieder. Scheiße, Schlüssel. Ich seh dich. Ja, und ich dich. Du bist doch net zu übersehe, du Koloss. Schnell. Okay, jetzt hab ich ja de Schlüssel. Jetzt müsste das eigentlich kein Thema mehr sei. Puh. Schneller, schneller, schneller. Und Was? Geht nicht auf? Oh nein. Okay, also der hat's nochmal abgesperrt mit Kette oder ähnlichem. Büro des Direktors, da is auch e Schreibmaschin. Und ja, owwe hämmer nur noch den Kinderbereich. Scheiße. Ich hab das Gefühl, ich renn hier in e Falle rei, aber das is das einzigste Gebiet, wo wieder geht. Vielleicht abschließe, ne? Da muss er halt uffschieße mit seiner Pistole. Oder mit der Axt. Oh Gott! Komm hierher, kleines Miststück. Niemals! Das Spiel ist aus. Jetzt kriegst du Ärger. Ups. Die zwo Widerlinge sind vereint. Alter. Puh. Das war gebührendes Ende für en gebührende Scheißkerl, ne? Und unsern Mutant aus'm Maschineraum scheint wieder in voller Pracht zurück zu sei. Denken Sie mal drüber nach. 30 Minuten früher. Schön, dich wiederzusehen, Claire. Wir haben noch eine Rechnung offen. Wovon reden Sie da? Verplemper nicht meine Zeit. Bring mir den Anhänger oder Sherry ist tot. Den Anhänger? Was wollen Sie damit? Willst du sie tot sehen? Na schön. Wo sind sie? Das Waisenhaus. Das Waisenhaus? Wo ist das? In der Nachbarschaft. Du findest es schon. Ist Sherry okay? Vorerst. Ich schwör Sie, Mistkerl, wenn Sie ihr wehtun. Ist das dein Ernst? Verdammt! Okay, Garagenschlüsselkarte. Das heeßt, 30 Minute kommt dann. Warte nur, Arschloch. Trophäe erhalten in Kupfer, Versteckspiel. Ich denk mal, Claire kommt dann hier und is dann de Deus Ex Machina, der Sherry vor Mutanten-Willi rettet. Okay, Mister X is wieder unterwegs. Mir müssen jetzt wieder irgendwie do runnerkumme. Durchs Chief-Büro müssen mer. Alles andere is jetzt schon abgehakt hier. Ne? Alles andere hämmer eigentlich erledigt. Zur Sicherheit leg ich hier nochmal en Spielstand a. Sollte mir jemand sage, Yankee, du Dappschädel, hier ging's durchaus aa noch irgendwo hin, ne? Dann wer ich das nochhole. Aber hier wird erschtmal gespeichert. Deswege hab ich aa bewusst en Speicherstand unner Claire freigelosst, falls ich so en Speicherstand brauch, um möglicherweise nochmal zurückzukehre. Aber ich glaub, eigentlich hab ich alles, ne? Runner kumme mer net. Weil wenn mer do runnergehn, dann landet mer nur hier. Das heeßt, das könne mer vergesse. Und hier übers Dach kumme mer aa net hie, do kumme mer dann nur dort hie. In de Heizraum, den mer derzeit aa net erreiche konnten. Also, das wird schon stimme. Entweder kumme mer nochmal zurück oder halt net. Okay, mir hän genug Kruscht parat. Das brauche mer anscheinend nochmal, den USB-Dongle. Na dann, gehn mer wieder runner. Zum eiserne Typ, seinem Privatlift. Hoffentlich ohne Mister X im Schlepptau. Entschuldigung. Es is weniger schön mit der Erkältung, wenn mer dann etwas rumschnupft. Von daher, Entschuldigung. Okay, mir könnten hier nochmal gucke, ob mer do durchkommen. Dann verschlossene Tür. Kurbelvertiefung. Und ob ma hier möglicherweise nochmal runnergehe können. Ah ja, das war nur der Raum, genau. Bin ich mal gespannt, ob hier jetzt noch irgendwelche Freaks abhängen. Sieht net so aus. Tiefgarage. Ja, das is immer schon richtig. Aber Kurbel hämmer net. Vielleicht kriegt die ja auch nur Leon. Weiß es ja net. Von do kam ma ursprünglich hoch. Ah. Ich hab doch nämlich sowas im Verdacht grad, ihr liebe Leit. Das wollt ich ja ursprünglich schon mal probiere, wege der Göttinne-Statue, ne? Ich hab doch nämlich was im Verdacht, dass ich möglicherweise mal clever bin und was kombinier, worauf vielleicht net jeder kommt. Und zwar hab ich das dumpfe Gefühl, wir müssen mal wieder weg von unserer Begegnung mit Sherry, die ma ja hier getroffe haben. Und müssen eventuell dort hiegehe. Noch emol. Wo wir zu dem Schrank gehe können und do dafür vielleicht den USB-Dongle brauchen, ne? Das, was ma von der Göttinne-Statue im Prinzip erreicht haben. Warte mal, also hier geht's leider nirgendswo hie. Das is alles Sackgasse. Okay, also der Bosskampfbereich is leider Sackgasse. Scheiße. Na, dann komme ma doch net do hie. Schade. Ich hab eigentlich gehofft, dass ma in den Bereich wieder kommen, ne? Net ganz. Und zwar hier, Untergrundtreppe, Spezialwaffenkasten. Do druff hab ich eigentlich gehofft, dass ma des brauchen. Do war nämlich ach e Stars-Wappe druff. Ich hab das ach nochmal beim Sichte und beim Schneide gsehe, dass auf dem Glaskaschte e Stars-Symbol druff war. Und wenn mir net unsern Dongle eisetze können, ne? Wo dann sunscht? Also wenn do auf jeden Fall noch was übrig bleibt, ne? Okay, schade. Schade, schade. Im Arbeiterraum is leider nix. Okay, also so komme ma mol net dra. Etwas schade. Und über die Göttinne-Statue komme ma ach net über de leichte Weg vorbei, ne? Do dra. Und do hie. Und sunscht was. Ha. Über die Tiefgarage eigentlich schon, ne? Kurbel. Das is ja schön und gut, aber ich möcht's ach hier nochmal ausprobiere. Net, dass ich hier Gebiete auf einmal verloss, die eigentlich noch betretbar wären. Also do hinne komm ich auf jeden Fall mal net hie. Das könnte so Leon-Gebiet sei. Und hier komm ich ach net durch. Okay, net, dass man dann mir vorwirft, du hast schon net alles probiert, ne? Okay, und do Kurbelvertiefung, do komm ich halt leider net hie, ne? Weil hier is dicht, do komm ich net durch. Aber ich mag den Kellerweg trotzdem nochmal ausprobiere. Und e Kurbel hämmer halt net. Schade eigentlich. So, ich mag's jetzt trotzdem nochmal hier ausprobiere. Das is ja alles noch Polizeistation hier, ne? Hab ja keine Ahnung, ob ma möglicherweise do nochmal zurückkehre können in das Gebiet, weil hier geht's leider nur hier rum, do entlang, do zum Maschineraum in de Sackgasse im Prinzip. Do noch unne nur hier in das Bosskampfgebiet. Und do halt nur über die Göttinne-Statue, wo ma net hiekommen. Ich probier jetzt ens nochmal aus, weil ma do etwas net so zugsagt hat. Und zwar is hier so Vertiefung, die für was spreche könnte. Schaue ma's uns einfach mal a. Ansunschte kehre ma eventuell hier wieder zurück. Kann ich dann net so genau sage. Aber wenn Claire sich so viel Zeit losst, is die arme Sherry ja eigentlich eh schon tot. Und ja, muss ma sich net wundere, wenn se das net überlebt. Ah ja, okay, do geht's einfach nur do runner. Ja, gut. Okay, aber ja gut, ich kann das leider nimmi ufhewe, weil so käme ma in das Gebiet wieder rei, ne? Hier. Aber do hat leider der Boss das zerstört. Okay, ich hab alles gewwe. Vielleicht kumme ma jo so wieder in den Unnergrundbereich. Schaue ma mol. Muss jo. Oder es gibt irgenden Weg, den ich persönlich noch net gesehe hab. Wenn net, hämmer halt in die Hose gschisse, muss ma jemand sage, Yankee, Dummkopf, geht so und so. Dann lad ich nochmal den Spielstand aus dem Chefbüro und dann kümmer ich mich drum. Okay. So. Ja, also heut mach ich auf jeden Fall die 25 bis 30 Minute dafür, dass ma so e bissel dämlich durch die Gegend geirrt sin. Komm schon. Okay. Jetzt hämmer se jo. Und ansonsten is ja alles im Polizeirevier eigentlich erledigt. Trophäe erhalten in Kupfer, endloser Regen. Nein! Nein! Oh Gott, fett auch noch denewe geballert. Bissel Säure ins Gsichtel gschosse. Okay. Is dem ziemlich egal. Okay, jetzt is er wieder unne. Oh je. Vor allem du schon wieder einfach. Filmsequenz oder neues Gebiet? Ich glaub, mir sin jetzt einfach in Raccoon City wieder draus. Jo, hinter dem RPD. Sieht noch nach Bosskampfarena aus für mich. Und außerdem is alles schon als blau markiert. Aber das sieht für mich eigentlich wirklich nach einer klassischer Bosskampfarena aus hier. Ah, do is er, de Gunshop Kendo. Na also, geht doch. De Gunshop Kendo war eigentlich in Resident Evil 2 Ist wohl nicht der richtige Weg. e Gebiet, wo ma eigentlich ganz am Anfang hiekam. Na komm schon. Ihr kriegt noch e bissel was auf de hässliche, verfaulte Deez. So wie du. Ja, kumm ma doch rei. Das wär schon ziemlich geil, weil das war eins von de Anfangsgebiete beim brennende Raccoon City. Und der Waffehändler, den hat ma dann eigentlich so nach dem Motto überzeuge könne, komm mit. Und wurde dann entweder offscreen oder onscreen von Zombies gfresse. Na, komm mal her, du. Ich glaub, der hatte, ih, ich glaub, der hat noch, ja, der hat noch gelebt. Okay. Aber die Musik is ach irgendwie fetzig, ne? Okay, ja, cool, aber das war cooles Easter Egg für jeden, der sich mit der Resident Evil 2 damals gespielt hat, mit dem Gunshop Kendo. Okay, Umbrella. Werbeplakat, natürlich. Wo kommen wir dann? Ah ja, hier, hier. Okay, hinter dem RPD sind wir. Nach wie vor. Oh, scheiße, Cerberus. Zombiehunde. Ich glaub, Mister X is uns den Weg net nochgestiege. Oh, da is noch en Zombie. Aber sehr cool, dass ma ach so e bissel durch Raccoon City kommen. Okay. Mache ma das einfach mit der Pistol weiter. Ah, steht natürlich wieder auf. War jo klar. Oh nein! Oh nein, einfach nur? Naja. Okay, hat sich erledigt. Mir hän noch emol Säure. Und mir hän viel Munition für das MG, beziehungsweise die Maschinepistole. Is ja eher so kleine, süßi, handlichi. Hör uff! Ich hass es ja eigentlich, Gewalt gege Tiere auszuübe. Na, in dem Fall sind es halt zombige Tiere. Das is was anneres, aber trotzdem, ich mag's überhaupt net, auf Tiere schieße zu müsse in Spiele. Ich hass das. Also, net möge is eigentlich unnertriwwe. Ich hass sowas richtig. So. Okay, hier streuen wahrscheinlich noch e paar mehr Cerberi durch die Gegend. Wer is en Cerberusse? Cerberi? Zerberosen. Ups. Ich glaub, das war relativ gut geschosse sogar. Gar net mal so scheiße. Ah, okay, es sind nur Reife. Ich hätt gedacht, das wären Zahnräder, die ich uffhewe muss. Aber es sieht so aus, als wär das sowieso wieder alles geklärtes Gebiet. Entschuldigung, dummer Wortwitz mit Claire, aber so is das halt. Das is halt das. Zack, genauso wie das halt das is. Ups. Oh, die Arschlecken gesagt grad. Okay, den Hund hab ich leider net kumme sehe. Was zur Hölle? Und außerdem is der sauschnell. Nur mal so ganz nebenbei, ne? Echt jetzt? Okay, das war en Treffer. Puh, do mag ich aa net allzu viel Munition verballern eigentlich, aber do geh ich einfach auf Nummer sicher, weescht. So. Über die Barrikade kumme mer leider net. Hier is alles verbarrikadiert. Und ja, jeder, der Gronkh guckt, der weeß Bescheid. Ich find das eigentlich immer sehr witzig, wenn er das sagt, verbarrikadiert. Und dann schaue mer einfach mal hier rei. Moment, ich sollt erscht nochmal lerne, wo ich hie muss. Genau, hier. Komme mer nämlich auch in das Gebiet. Der Sportplatz. Kommen jetzt die fiese Gangs von Raccoon City? Nee. Aber die Cerberie könne mer schon mal über de Haufe schieße. Is, denk ich, auch besser so, wenn ich die Viecher so schon über de Haufe baller. Bevor die mir später so richtig auf die Kletz gehen. Okay, do hämmer noch MP-Munition. Kraut. Benutze mer doch glatt. Sicher is sicher. Ups. Ey. Alter. Alter. Do hilft mer auch das Assistiere nix mehr, ne? Okay. Zum Glück hab ich schon e bissel Schade gerobbt bei dene Viecher. Ja, do hat mer jetzt auch das Assistiere nix mehr geholfe. Basketballplatz. Okay, vielleicht sollt ich aufs Maschinepistölche wechsle. Wow! Alter! Der Bereich is rot und riesig. Das heißt, hier hat's anscheinend noch e paar kleine Gegenstände für mich. Alter Falter. Aber gut, dass hier net 1000 Zombies sind, wie ganz am Anfang vom Spiel. Ach wenn hier so Isetta-Autos beliebt zu sei scheinen in Raccoon City und dass kein Mensch in Raccoon City e Autonummer hat. So is das halt. Oder vielleicht is es ja ach die Behörde von der Polizei von Raccoon City hier, die beschlagnahmte Ware hier einfach festhält und ach die Autokennzeiche dann entfernt. Vielleicht, vielleicht. Man kann sich hier viel eiredde, denk ich. Okay, es is immer noch rot, der Bereich. Oh, natürlich müsse mer durch de Bus. Bus fahren. Stehst du wieder uff? Ja. Wer Resident Evil 2 gespielt hat im Original, der weeß Bescheid. Was zum Teufel? Okay, irgendwo sind auch noch die Hunde. Handgranate is nie verkehrt, die Subweapon nemm ich gern. Stell mer nochmal uff. Ja. Okay. Einfach nochmal e kleine Salve in die Fresse ballern. Okay, jetzt is alles blau markiert. Das heißt, Munition oder so finden mer jetzt leider nicht mehr. Das is halt das. Dumm geloffe, eben drum. Ah, okay, do geht's hier. Das muss das Waisenhaus sein. Das sieht doch aus, als wär hier überall Glitzer drin, oder dabei sind das einfach nur die übertriebene Lichtreflexion uffm Wasser. Alla hopp, ich würd aber mal sage, ihr liebe Leit, ich mach an dere Stell jetzt ach hier mein Cut. Und wir sehen uns dann übermorje wieder zu Let's Play Resident Evil 2 Remake uff Pälzisch. Und ich behalt bewusst de Hintergrund im Aach, weil do hinne wurschteln schon die Hunde rum. Und jetzt sage, wir sehen uns dann übermorje wieder. Also machen's gut bis dohi. Ich mach hier einfach mal zur Vorsicht einfach wieder de Pausebildschirm a. Wir sehn uns iwwermorje dann wieder, wenn's weitergeht. Dann schaue mer mal, was aus Chief, The Schwabbel and The Blob Irons worre is. Also machen's gut un bis iwwermorje wieder. Eiern Yankee.